tere siis taaskord minu poolt kõikidele minu vaatajatele ja ka uutele tulijatele. Teen täna ladumise, kus vaatame siis, mida on oodata või mis on toimumas teie energiatega 14–20 aprill. Et mis energiat selle ajavahemikul teid siis valdavad või mis energiat teist siis läbi käivad valdavalt põhiliselt sel nädala jooksul. Ja erinevates eluvaldkondades siis üldenergia, teie üldenergia läbi siis selle nädala, armastusenergia, tööenergia, rahaenergia ja terviseenergia sellel nädalal. Tegemist on üldise kaardiladumisega, mitte kõigi puhul ei pruugi siin resoneeruda ja kui on soov personaalse kaardiladumise järgi, võite alati kirjutada. Samuti on minu poolt kättesaadav teile, nagu te juba teate, kes on siis püsivad vaatajad, kes uued tulijad, need saavad siis ennast kurssi viia. Nagu te teate, räägin ma teile väga palju siis oma emotsioonide puhastamisest, mis võimaldab teil liikuda oma tõelise olemuse suunda või oma tõelise olemusele lähemale. Ja vabastab teid teie siis nendest laengutest ja emotsioonidest ja nendest mustritest ja programmidest, mis on alateadvusesse surutud. Need varjud, erinevad varjuküljed, mis teie erinevates situatsioonides võimust teie üle võtavad, need on kõik tulenevad siis teie alateadlikest mustritest, mida te olete siis alateadvusesse surunud, kokku pakkinud ja egomeel siis loob nende põhjal siis igasuguseid erinevaid lugusid, seoseid, miks ei peaks nii olema, mustreid, millest te olete sõltuvuses, millest teil välja on raske astuda ja nii edasi, nii edasi. Et kui teil on soov siis oma emotsioone vabastada oma kehast ja see teha enda elu põhilisemaks osaks, sest läbi selle emotsioonide vabastamise siis muutub võimsalt ka teie siis olek ja läbi oleku te loote siis omale uut reaalsust. Mitte siis enam vanade mustrite põhjal ega uskumuste ega harjumuste ega ka sõltuvuste, mis iganes teid siis nagu selles piiravas rõngas kinni hoiab. Ja kellel on soov, siis võite ka selle osas minuga ühendust võtta. Et teadvustada, mis on üldse emotsioon ja kuidas see mõjutab teie elu kvaliteeti igas eluvaldkonnas. Isegi kui te arvate, et te otsustate oma elu üle ise, siis tegelikkuses me seda ei tee. Nii, aga mis siin pikalt ikka veel seletada, et lähme siis selle ladumise juurde, mis ma olen juba kaardid välja tõmmanud ja vaatame, millistes energiates, mis energiad teil on siis järgmisel nädalal 14–20 aprill, mis teid siis läbi selle nädala kannavad just kõige enam. Ja need energiat võivad juba olla varasemalt kohale jõudnud või te tajute või tunnete endast neid energiaid ja te liigute selle suunas samm-sammult ja järgmisel nädalal nad annavad lihtsalt tunda tugevamalt või siis jätkuvad sellisel viisil, et kui nad on juba nagu mingil määral tuntavad teie elus praegusel hetkel. Ja alustamegi siit siis esimesest kaardikombinatsioonist, mis ma olen teile 2 kaarti välja tõmmanud.
vaatame teie üldenergiat selle nädala jooksul, mis on see põhiline üldenergia teie nädala jooksul. Hoia oma visiooni, fikseeritud kuu ja sauade kuningas. Ja kusjuures kaardid väga tugevalt toetavad ennast, seepärast et sauade kuningas räägib ka oma visiooni hoidmisest ja selle suunas liikumisest. Ja sauade kuningas on justkui selline ka juhi roll või väga enesekindel. Tal on oma visioon, kuhu ta suunduda soovib ja liikuda soovib. Tal on see visioon, mida ta nagu tahab ellu viia oma elus. Ja ta tegutseb selle nimel. Ta on selle osas enesekindel, julge ja võtab nagu juhtimise nagu justkui enda kätesse, mitte ei lase nagu välistel oludel ennast solgutada siia-sinna. Ja sa võid sel nädalal tunda vägagi ennast inspireerituna või lausa midagi suuremat algatada ja ka lõpuni viia. See, mida sa siis enda visioonis oled nagu hoidnud. Sa kas alustad midagi suuremat, mis on see teie visioon nii-öelda, mis on teie nägelikkus sellest, kuhu te tahate jõuda. Ja võib-olla ka mõndadel on see visioon täiesti nagu reaalselt toimiv praegusel hetkel ja te viite lihtsalt selle nagu nii-öelda lõpuni või liigute sellega lõpu suunas. Kuigi lõppu ei ole kunagi olemas ju, et alati toimub seal mingisugune järgmine samm, järgmine liikumine. Et sinu selline karisma ja kirg võivad ka omakorda tõmmata teile endale neid inimesi ligi ja justkui innustada neid sinu visiooni järgima, et sauade kuningas on paraku see, et kui ta nagu viskab midagi õhku või väljendab ennast või annab mingisuguse idee välja, siis tal on väga tugev selline enesekindlus ja julgus endast, ta annab seda energiat nii mõnusasti välja, et teised inimesed lihtsalt tulevad sellega kaasa. Et sellepärast, et energias peitubki tegelikult kõik. Mitte selles tegutsemises ja toimetamises ja planeerimises ja mis iganes inimese mõistus või egomeel suudab välja mõelda, ta on ikkagist väga piiratud. Aga see energia, mis meis nagu võngub või vibreerib, sellest oleneb kõik. Seepärast, et inimene võib-olla ei pruugi isegi teada, miks ta üldse tuleb sinuga kaasa või miks ta usaldab sind võib-olla esimesest kohtumisest saadik või miks inimesed nagu tulevad lihtsasti sinu energiaga kaasa, ongi see, et sinu enda energia on väga autentne, siiras ja seal ei ole nagu sellist võib-olla manipulatsiooni, mida ka jällegi ei ole olemas, et inimesed ise nagu panevad olukordadele hinnangu, et kui nad on väga teadlikud ja nende nagu teadvus on nagu väga arenenud, nad on lihtsalt teadlikud, siis tegelikult ei ole oluline, kas inimene manipuleerib sinuga või mitte ja päriselt inimesed mõistavad või saavad aru, kui teised inimesed manipuleerivad nendega. Ja see, kas me läheme selle manipulatsiooniga kaasa, see ongi see, et see on meie enda energia, et kes me anname sellele manipulatsioonile loa, et ta manipuleeriks minuga või siis me ei lähe lihtsalt sellega kaasa. Et ma võiks öelda niimoodi, et mina vägagi mõistan või saan aru, kui minuga manipuleeritakse, aga ma ei anna sulle sellele hinnangut, et kas ma lähen sellega kaasa või ma seda eiran või ma ei pane seda üldse tähelegi. Et tihtipeale ma ei pane seda tähele, aga vahest ka mainin seda otseselt ära, et see on ju täielik
manipulatsioon. Ja seda mitte halvustaval ega etteheitlikul viisil, vaid lihtsalt annan teada, et ma näen tema sellist manipulatsiooni läbi. Või siis lihtsalt täiesti eiran seda, lihtsalt ei tee välja. Lihtsalt ei tee välja. Ja see ongi see, et kui teine inimene manipuleerib näiteks, kus me nüüd oleme jõudnud manipulatsiooni juurde, kui teine inimene manipuleerib sinuga näiteks ja sa näed seda läbi, sa ei pea sellele reageerima. See pole sinu asi, sa ei võta seda isiklikult. See on tema loomuses võib-olla, see on tema isikupära võib-olla, sest ta on eraldiseisev indiviid, kes on loonud oma reaalsuse läbi oma ümbritseva keskkonna, kus ta on nagu üles kasvanud ja see ongi tema võib-olla loomulik eluviis, et ta ei oskagi teisiti. Isegi kui ta mõistab, siis ta ei oska teisiti. Me kõik tegelikult inimlikul tasandil manipuleerime üksteisega. Ja ei ole tema rohkem ega vähem, ei ole teine inimene siis rohkem ega vähem süüdi, vaid meil tuleb alati enda otsa vaadata siis. Ja kas me üldse reageerime? See, et tema manipuleerib või käitub kuidagi mingil omalaadsel viisil, see on täiesti tema enda asi. See ei ole meie asi seda korrigeerida. Ja kas me laseme seda endaga teha või mitte, see on meie asi. Et meie saame enda olekut ja reaktsiooni alati valida. Ja nii on, et kui jutt juba sinna kanti läks. Aga jah, et see Sauade kuninga ja see hoia oma visiooni sõnum läheb siin hästi tugevalt nagu kokku, sest et Sauade kuningas hoiab oma visiooni, tal on visioon, tal on eesmärgid ja ta julgelt sihib või rihib selle eesmärgi suunas või selle visiooni suunas. Ja see ongi võib-olla selge kutse jääda ka truuks oma unistustele ja eesmärkidele, stabiilselt sellele nagu pühenduda, järjepidevalt fookust hoida ja ära lase end kõigutada välismõjudest ega ka kahtlustest, mis võivad tekkida sinu endas või siis välismõjude põhjal. Ja et see nädal võib tuua võimalusi, erinevaid võimalusi teile ja võimalusi ka näidata oma juhtimisvõimeid ja seista kindlalt oma nagu visiooni eest ja selle suunas liikuda. Ja ära lase üldse end eksitada või heidutada kõrveliste mõjurite poolt, sest sinu sisemine tuli on sinu juhiks, teejuhiks, mille suunas sa siis lähed. Ja see on hea aeg tegutsemiseks, kindlasti te tegutsetagi, seepärast et Sauade kuningas on väga aktiivne tegutseja ja see võib-olla omakorda aitab, see nädal omakorda aitab seda enesekindlust nii-öelda kasvatada teis. Või see enesekindlus kasvab teis, ka see võib siin olla siis. Et väga julge enesekindel edasiliikumine, võib-olla ka keegi inimene võib siin väga sellise energiaga toetada teid, kellega jagades võib-olla ta nagu innustab või aitab teil nagu justkui edasi liikuda või innustab oma visiooni poole liikumast. Ja üldenergiana võib ka siin et kui keegi väga kirglik energia on siin, ega see võib ükskõik mis eluvaldkonda puudutada tugevamalt, aga see üldine energia, milles te olete sel nädalal, on väga kirglik, enesekindel, julge pealehakkamine, oma visiooni suunas liikumine ja te ei kõhkle ega kahtle selles, vaid sihikindlalt jätkate oma teekonda, ennast
mitte lasta mõjutada siis ennast väljast tuleva info suunas või ka enda isiklike hirmude põhjal, mis tulevad siis võivad ka kerkida siis selle teekonna käigus teis endis esile, et teie mõtted hakkavad siis tõlkema lahti teie emotsioone või hirme, mis sellega võivad kaasneda, selle teekonnaga kaasneda, aga siis me teame, et me puhastame need. Nii, vaatame edasi teie armastuse energia sel nädalal. Kõik võib veel muutuda, muutlik kuu ja siin on ka muutuse kaart, mõõkade kuus. Mõõkade kuuega ma näen ka seda, et hästi palju analüüsite. Te olete hästi palju oma mõistuses ja analüüsis kinni armastuse teemal või sellise armastusvaldkonnas. Aga see igal juhul näitab seda liikumist millegi võib-olla ta varasemalt mingisugused rasked perioodid armastusteemadega seoses ja te liigute sellest raskemast perioodist või keerulisemast olukorrast eemale. Ja teie energia ka nagu kuidagi rahuneb maha või liigute sellisesse rahulikumatesse vetesse nii-öelda. Või kui teil on armastusega olnud keerulised probleemid või küsimused või inimesega kellegiga, kes on teile väga armastusväärne või kelle suhtes teil on väga armastavad tunded, võib-olla on seal mingisugused erimeelsused või konfliktid või mis iganes, et siis sealt ka nagu te nagu distantseerute, et ei taha nagu selle konfliktiga kaasa minna ja pigem distantseerute, et annate aega võib-olla ka selle partnerile või siis endale. Igatahes te eemaldute igasugustest erinevatest konfliktsetest energiatest, ka sellest lõputust analüüsist, mida te siin olete armastusteemadel läbi siis kogenud ja elanud. Igatahes te liigute suundute ja liigute selliste rahulikumate olukordade suunas või rahulikuma, selgema energia poole. Et siin on mingisugune emotsionaalne olukord, konfliktid selja taha jätta, justkui need emotsionaalsed olukorrad või konfliktid, mis teil armastusteemaga on seoses, te jätate need selja taha või siis liigute vaikselt sellest eemale. Ja võimalik, et ka uute alguste suunas. Kui teil on partner, siis te võite liikuda ka koos partneriga edasi paremasse faasi või liikuda nendest erinemeelsustest või probleemidest välja. Kuigi probleeme ei ole olemas, mida rohkem te probleemidele nagu energiat annate, seda rohkem te loote ise neid probleeme, seepärast et te annate hinnangu, et see on probleem. Aga kui te võtate tähenduse ja tunnete selle lõpuni, siis ei ole seal mingisugust probleemi. Vaid see on teie enda välja mõeldud olukord. Igal juhul toimub siin armastusega seoses energeetilised mingisugused vabanemised. Võib-olla vanadest haavadest, vanadest mustritest, vanadest mõtetest, vanadest harjumustest, vanadest kinni jäänud sagedustest ja emotsioonidest. Et siin igatahes see muutus käib. Ja vaadates seda teist kaarti, eks ju ka kuuloogia kaardipakist võetud, et kõik on veel muutumises, mis jällegi omakorda läheb väga hästi sellega kokku, seepärast et mõõkade kuus on muutuv, asjad muutuvad, et see ei jää muutusetuks ja see ei jää nagu samasuguseks kogu aeg, et asjad muutuvad ja tegelikult elus kogu aeg kõik muutub.
et miski siin pole nagu otseselt kivisse raiutud ja need dünaamilised muutused on võimalikud. Selle dünaamika muutus on võimalik. Isegi kui teile tundub, et hetkel on kõik nii ebaselge ja kaoses, siis päris kindlasti võivad need ootamatud sündmused või olukorrad võtta täiesti uue pöörde ja positiivsuse suunas. Et sel nädalal kindlasti te liigute, mis iganes olukorrast eemaldute, liigute välja. Teil on võimalik oma emotsionaalsed blokeeringud vabastada. Kui te olete suhtes, võib toimuda selline rahunemine, ka mõistmine või ka isegi selline füüsiline või vaimne teekond koos või selginemine, arusaamine. Aga kui te olete nagu vallalises staatuses, siis see võib viidata ka sellele, et sellisele sisemisele puhastusele ja nagu uue armastuse vastuvõtmiseks, valmistumiseks või vastuvõtmise valmistumiseks. Et sa oled päris kindlasti oma mõttetasandiga liikumas paremasse kohta. Ja usalda seda protsessi või usalda seda liikumist, sellepärast et sest siin toimub muutus, toimub suhtes olijatel ja toimub ka vallalistel kindlasti armuelus muutus. Ja see ongi nagu, kui te keskendute enda otsa vaatamisele, siis päris kindlasti toimub muutus. Nii kaua, kui te vaatate sinna väljapoole, siis ei toimu mingisugust muutust. Aga siin päris kindlasti hakatakse vaatama oma mustritele otsa. Et igal juhul on teie energias, see õhkub seda selle kaardiga pigem, et te soovite lahkuda nagu sellistest minevikus toimuvatest energiatest ja liikuda nagu sellise tundmatuse suunas või mingisuguseid muutuseid luua. Sellise helgema tuleviku poole ilmselt ikkagist. Aga siin on oluline siis jätta maha osa endast, oma identiteedist, oma uskumustest, oma mõttemustritest, oma alateadlikest programmidest, oma emotsioonidest, laengutest, et kõik, mis toimub energeetiliselt sinu keha tasandil, see loob muutust sinu armastuselus ka. Aga kui me jätkuvalt kogu aeg analüüsime ja majandame oma mõtteid ja tundeid, siis otseselt mingisugust muutust tegelikult ei toimu. Sest et te kannate mingisugust energiat endaga kaasas, mis takistab justkui teil armastust vastu võtmast puhtal viisil, puhtal kujul, takistusteta. Sest kui need vanad haavad on, isegi kui te olete suhtes või ei ole suhtes, mida te nagu endaga kaasas energeetiliselt kannate ja millele te nagu väga palju võimu annate, siis need tuleb maha jätta. Nendega ei saa enam edasi liikuda. Et kui te nagu minevikule energiat annate ja suunate selle pilgu kogu aeg minevikku, siis te loote seda kogu aeg juurde. Ta ei pruugi olla üks-ühele need olukorrad, sest kunagi 100% ei saa kunagi miski üks-ühele olla, aga need on väga sarnased situatsioonid, mis kajastuvad sinu elus, kui sa ei lase lahti oma mineviku valudest, traumadest,
lugudest ja nii edasi, millest ma siin nüüd siis päris pikalt ka siis sai rääkida. Et jaa, siin te päris kindlasti liigute sellest olukorrast välja ja rahulikumasse keskkonda. Võib-olla tunnete kohati ka sellist neutraalsust. Aga kindlasti teadke, et kõik on veel muutuses. Kõik võib veel muutuda, et mitte miski hetkel ei ole armastusteemas sinu olukorras kivisse raiutud. Kas sa oled suhtes või ei ole suhtes, ära heida meelt. See on põhiline. Inimesed ei tohiks üldse heita meelt, aga nad tihtipeale teevad seda. Ja lõpetavad elamise. Lõpetavad otseses mõttes elamise. Ja teinekord ongi keeruline ja mõtled, et issand jumal, ma olen jälle selles tsüklis tagasi või issand jumal, et ma ei jaksa, mida ma pean tegema ja nii ja naa. Aga kui te ei anna nagu alla ja teil on soov midagi oma elus kogeda, siis ja te jääte sellele visioonile justkui truuks, eks ju, oma elus kogeda võib-olla seda armastust, seda ilusat suhet, seda nauditavat partnerit, kes täiendab justkui teid või toob teis esile mingisuguseid midagi kaunist teie sees. Mitte ei ole nagu sõltuvusest lähtuv suhe, vaid ongi nagu vabadus, armastus, kõik, mis täiendab, kus te olete üksteisest sõltumatud, aga te naudite oma koos olemist täielikult. See on nagu see tõeline vabadus armastuses. Mitte klammerdumine ega omamine, aga mida tihtipeale siis ta tegelikult inimene teeb, klammerdub ja omandab. Nii, aga lähme edasi. Lähme edasi siis töö. Ole julge ja tee esimene samm ja maailm. Ole julge ja tee esimene samm ja maailm. Selle energiaga ma näen justkui seda, et mingisugune tsükkel teie elus nagu tahab nagu lõpule jõuda. Tööalaselt just eriti siin on suure arkaani kaart, mis on väga mõjus. Et kas sinu elus või sinu tööalaselt tahab siis midagi lõpule jõuda, miski on oma ea ära elanud ja tahab midagi uut nagu luua sinu elus. Igal juhul sa oled nagu jõudmas kuskile sellisesse punkti, kus mingid asjad tahavad justkui ära kukkuda ja mingid asjad nagu justkui uuesti või midagi tahab nagu sündida. Võib-olla hakkavad mingisugused projektid lõpule jõudma. Võib-olla mingisugune ametialane tunnustus või isegi uue karjääri algus või uks läheb lahti, kuskil avaneb. Aga sinu see oluline sõnum on just selle tööga seoses see, et sa pead nagu tegema selle esimese sammu. Sa pead olema julge ja tegema selle esimese sammu. Ja see viib nagu teid samm edasi selle uute alguste loomise poole. Ja mingite asjade lõpetamisele. Kui sa tunned, et oled millegi nagu lõpus, siis nüüd on aeg võtta julgus kokku ja liikuda edasi järgmisele tasandile või järgmise sihi suunas või uute alguste suunas. Igal juhul ma näen siin, et siin sellel nädalal võib toimuda oluline selline saavutus või läbimurre.
aga siin ei tohiks või ei peaks nagu seisma jääma või paigale. Et kui sul on mingisugune idee või kavatsus või unistus, siis on parim aeg justkui see nädal astuda need esimesed sammud selle suunas, mida sa soovid. Ja sa liigud edasi. Sellepärast võib-olla tööalaselt võib ka siin mingisugune visioon olla või mingisugune eesmärk või mingisugune siht või muutus, mida te tahate luua. Sest et maailmakaart on muutus, ei ole nagu selline, et mingisugused vanad asjad saavad nagu lõpule viidud või lõpetatud ja midagi uut saab alustatud. Aga sa pead ise olema julge sellel teekonnal ja astuma ka neid samme siin. Et hoia enda sihti ja ka võib-olla seda lõpp-punkti silme ees või seda nagu seda kogemust või seda tulemust, mida sa tahad saavutada, vot seda hoidke enda nagu sihiks või teadvuses kogeda seda. Aga vaatame rahaenergiat edasi. Ära lase minevikul ennast tagasi hoida ja ka saatana kaart, et siin võivad olla mingisugused sõltuvused, mingisugused mustrid, mis hoiavad teid tagasi. Et saatana kaart siis näitab tegelikult seda sõltuvust või siis ka millegi külge kinni jäämist või klammerdumist või mingitest piirangutest, nagu te näete siin see nagu see poole inimene sellise kalasabaga on siin puuris lõksus ja töö või rahaga seoses ongi nagu te hoiate ennast ise nagu selles piirangus või kinni milleski. Te olete võib-olla millestki sõltuvuses või võib-olla te olete töönarkomaan. Aga kindlasti tugevalt on siin see seotud teie omaenda uskumuste süsteemi või hirmudega või nende mõtetega. Ja rahalises kontekstis võibki see viidata sellele, et oled mingis rahalises olukorras kinni, näiteks ma ei tea, tarbimisharjumustes, võlgades või vajadus seda kogu aeg kontrollida, võib-olla käite kogu aeg kontrollimas oma pangaarvet, kas seal on vähem või rohkem, kuigi seal pole mitte midagi toimunud, eks ju. Aga pidev nagu kontroll selle oma raha nagu suhtes. Et või lasete siis mingisugustel hirmudel takistada enda valikutel või mida te soovite. Võib-olla raha sinna panustada, aga te ei taha seepärast, et kardate, et raha saab otsa või mis iganes. Ja siin on nagu sõnum, et ära lase minevikule ennast tagasi hoida, ehk siis selles suhtes see võib olla väga kõnekas või kindel sõnum siin teile see, et sinu rahalised mustrid võivad olla seotud sinu minevikuga. Ja päris kindlasti ongi, seepärast et kus mujalt nad tulevadki. Aga need vanad uskumused nagu, mida me ise võib-olla isegi ei teadvusta, vaid tuleks vaadata võib-olla natuke endas siis sissepoole sügavamalt. Aga need vanad uskumused nagu hoiavad meid selles piiravas rõngas, et raha ei kasva puu otsas või raha tuleb raske tööga või ma pean hirmsasti vaeva nägema, et endale raha kokku kraapida. Võib-olla olete perekonnast selle uskumuse üle võtnud, võib-olla ema, isa või keegi ütles, et raha ei kasva puu otsas, seda tuleb hirmsasti teenida ja võib-olla tuleb perekonnast kuskil mingisugune muster teiega kaasa, mida te endale pole teadvustanud siiamaani, et raha tuleb raske tööga, siis on tegelikult päris laialdaselt väga paljudel inimestel, et raha tuleb raske tööga, seepärast et kogu aeg vanasti nähti
kõvasti vaeva, et raha saada üldse, et ära elada ja väga paljud on selle mustri orjad. Või on sul mingisugune kogemus, kus sind on rahaliselt petetud või piiratud. Aga nüüd oleks aeg justkui need ahelad katki murda. Sul on tegelikult sellel nädalal võib-olla isegi justkui võimalus teadvustada, mis sind rahaga seoses tagasi hoiab ja hakata seda nagu justkui endast vabastama. Sul võib tekkida võib-olla isegi kiusatus kulutada rohkem või siis vältida rahaasjadega tegelemist. Aga sul on nagu jõud võtta see kontroll tagasi, sest need on sinu enda loodud piirangud, omaks võetud piirangud. Ja võib-olla siin on julgustus see, et vaata otsa oma varjupoolele ja hakka vabastama ennast vanadest mustritest, mis ei teeni sind enam. Et need piiravad uskumused on nagu, tegelikult need on nagu sellised nähtamatud ketid, mida me isegi ei pruugi märgata, aga mis hoiavad meid nagu tagasi, eriti siis siin praegusel hetkel rahalises osas, aga muidu üldpildis on nad absoluutselt igas eluvaldkonnas tegelikult nii. Ja mõnikord võib see olla või mõnikord ta võib väga tugevalt teie sellist elu piirata. Võib-olla vahest harva, võib-olla päris tihti, pidevalt. Aga kui tekivad rahaga seoses mingisugused hirmud, et siis mitte selle eest põgeneda, vaid vaata endasse sügavamalt just siis sel hetkel parasjagu, kui mingisugune rahaline situatsioon või energia üles tuleb. Et mõtle sellele ja vaata enda sisse sügavamalt. Siis sul on võimalik need mustrid üles leida ja lahti lasta. Sa ei pea neid otsima meeletult kuskilt kaugelt, minevikust taga ajama. Need tulevad kogu aeg, igapäevaselt, kui sul on seda enam veel, sul järgmine nädal päris kindlasti tuleb rahadega mingisugused uskumused, piirangud, mingisugused emotsioonid ülesse. Ja see on koht, kus vaadata iseendale otsa ja vabastada need. Sul on võimalik järgmisel nädalal need teha. Võib-olla juba praegusel hetkel tunnetate seda energiat endas, aga need tulevad esile ja siis on võimalik neid vabastada. Sest ma ütleksin, et raha ei ole mitte ainult siis selline materiaalne energia või ta on nagu voolab, mille me saame siis vastu võtta, kui oleme sisemiselt avatud, vabad ja usalduses. Et kui me oleme iseendale mingisugused blokeeringud rahadega seoses loonud, siis ilmselgelt see raha ei taha meieni tulla või meil on tohutult keeruline ja raske või tulevad mingisugused emotsioonid rahadega üles ja me ei saa vabalt luua raha, sest raha on tegelikult nagu õhk, mida sa hingad sisse välja. Aga kui sa oled endale alateadvusesse kinni pakkinud sellise uskumuse, et raha tuleb raske tööga või raha ei kasva puu otsas või mis iganes uskumused sul seal on, mida sa nagu ise teadlikult kasutad näiteks, või siis tõesti on ära peidetud sinu alateadvusesse, mida sa pole nagu märganud enda puhul, siis nüüd on sul see võimalus märgata ja need puhastada ja vabastada. Need on emotsioonid, mida sa kinni nagu hoiad enda raha. See on nagu rahavari või emotsioon, mis sa hoiad nagu endas kinni ja selle põhjal sa elad siis täpselt samamoodi nagu kõige muuga.
suhted ja mis töö ja raha ja tervis, kuidas me seda enda elus loome, siis tegelikult meie ju loome kõik oma elu. Meie loome oma elu, mitte keegi teine. Ja mitte kunagi ei tasu kellelegi otsa vaadata ja kedagi välist süüdistada, vaid meie loome ise oma elu läbi oma alateadlike mustrite, oma programmide, paradigmade. Ja me ei saa neid üle kirjutada, me peame need vabastama. Ta mingi aeg võib-olla toimib mingil määral, aga kui me üle kirjutame, siis see vana muster, see vana paradigma, emotsioon ja laeng jääb ikka sinu kehasse salvestunult alles ja mingi hetk ta pahvatab ikka sealt välja. Ja võib-olla sa majandad energeetiliselt ennast kuidagi viisi ja tuled sellega ka edukalt toime, aga mingi hetk käib plaks ja sa oled jälle selles vanas mustris. Sellepärast sa ei ole vabastanud vana seda algset energiat, mis on sinu kehasse sagedusena kinni jäänud, mis tahab liikuda ja sa lood seda olukorda kogu aeg endale. Ja kui sa nagu pidevalt nagu kirjutad seda nii-öelda üles, mida hästi palju siis valgusõpetused ka õpetavad, mida mina olen ise ka nagu teinud ja mingi hetk ta töötabki, aga nii kui sa mingi hetk sa töötabki sellisel viisil, et sa majandad kogu aeg seda energiat ja toimibki ja mingi hetk, kui sa nagu sellele tähelepanu enam ei pööra, siis sa langed jälle sellesse vanasse mustrisse tagasi. Ja see on kõik põhjus selles, et sa ei ole seda algset tuumenergiat või tuumikut sealt oma kehast nagu vabastanud, puhastanud. Sellepärast ongi oluline oma emotsioone kogu aeg puhastada, kui te tahate vabaduse suunas liikuda ja kergust tunda oma elus. Nii, lähme edasi, tervis. Võta aeg maha ja müntide äss. Väga kena. Võta aeg maha, puhka. Ja sealt tuleb see tervis. Sealt tulevad uued aegused, võimalused. Et mingisugune värske või uus energia nagu pahvakas teid nagu katab või teid üle võtab. Et see on võib-olla selline taastumisenergia. Võib-olla võimalus alustada midagi täiesti puhtalt lehelt, midagi uut, mis toetab sinu keha ja heaolu. Ja see võib olla ka uus harjumus, toitumisviis, liikumusrutiin või mingisugune seos oma keha kuulamise ja austamisega. Et tegelikult on väga oluline siin oma keha kuulata kogu aeg, nii kui tunnete midagi, kogu aeg keskenduge sellele, et kuulake oma keha, mida ta vajab, kas ta vajab puhkust, kas ta vajab rahu, kas ta vajab aja mahavõtmist, kas ta vajab hellitust, et keha kuulamine on ülioluline. Ja seal kehasse ju ilmselgelt on ka salvestunud need igasugused emotsioonid ja laengud. Võta aeg maha ja kahanev kuu energia on alati seotud sellise vabastamise ja puhastamise ja taastumisega. Ja vaadates seda siis koos müntide ässaga, ilmselt sinu tervenemine või selline tervise taastumine või tervenemine, kui sa olete olnud haigestunud või tundnud ennast haigena, siis see tervenemine ja heaolu sünnib rahus, aeglustumises ja sisemises vaikuses. Mitte läbi surumise, vaid läbi pehmuse. Ja sellel nädalal võib-olla ongi oluline tähelepanu sellele pöörata, et su keha vajab hellust, tähelepanu ja rahu. Võta lihtsalt aeg maha, et laadida ennast, oma patareisid. Aga samal ajal läbi selle aja mahavõtmise sa nagu liigud potentsiaalse uue tervisliku võib-olla elu suunas.
võib-olla sa lausa tunnetad kehaliselt, et sa tahad või sa tunned kutset teha väike muutus, võib-olla toitumises, magamisharjumustes või liikumises. ja see ongi nagu selline seemne istutamine. Et sa ei pea tormama selle suunas, vaid sa istutad selle seemne, paned selle seemne mulda, kastad teda väheke ja ta läheb seal idanema. Ja sa lased sellel kasvada rahulikult omas tempos, et ära torma kuskile. Aga oluline on ikkagist tähelepanu pöörata ikkagist ka oma emotsioonidele, sest keha ja emotsioonid on lahutamatult seotud omavahel. Ja kui me hoiame kinni vanadest valudest, allasurutud tunnetest või mingitest lugudest, mis meie meel nagu pidevalt kordab või üles tõstab või lahti püüab nagu tõlgendada, siis see energia jääbki nagu keha tasandile kinni ja see on nagu blokeering teie tervise osas ka. Ja pikapeale, kui te hoiate oma emotsioone nagu siis oma kehas kinni, siis avalduvad pikapeale teie kehas siis need pinged, väsimus ja lausa füüsilised haigused tulenevad sellest. Ja kui me need tunded teadvustame ja vabastame, saab keha lõpuks vabalt hingata ja terveneda. Et siin on oluline võtta see meel vahelt ära, et keha saaks terveneda. Kui me võtame selle meele vahelt ära, siis me ei ravi mitte ainult oma keha, vaid loome ruumi, kus keha saab teha seda, mida ta tegelikult loomulikult oskab, ise paraneda. Aga kuna meie meel on sinna vahele segatud, siis see meel ei lase meil paraneda, kehal siis paraneda. Ja nii on, et sellel nädalal on justkui sul väga hea võimalus astuda oma väkke. Aga selle eelduseks võib-olla on see, et on vaja ausat pilku enda sisse. Sa oled kutsutud sel nädalal justkui hoidma seda oma visiooni, jääma truuks oma sisemisele tulele, oma sisemisele leegile, kuid samas on oluline vabastada vanad emotsioonid ja uskumused, mis sind veel tegelikkuses tagasi hoiavad. Ja armastuses ja rahas just võib-olla eriti tugevalt ilmnevad mingisugused mustrid, mis on seotud minevikuga. Ja nüüd oleks need aeg ära tunda ja lasta neil minna, vabastada, et need ei saaks enam sinu elu siis valitseda. Ja armastuses ka jah, et siin on kõik veel muutumises, miski pole kivisse raiutud ja sul on võimalus liikuda südamesse, kergemasse energiasse. Olgu see siis suhe või teie kindel isiklik teekond, aga oluline on vabastada siis raskused ja teha ruumi uuele armastuse tasandile. Võtta see vastu ja minna liikuda selle suunas. Ja tegelikkuses tõeline jõud sünnibki tegelikult vaikuses. Ja vabastades minevikku, avad sa alati uue ukse
ja sellega kaasneb igasugune puhkuse andmine endale. Ja tegelikkuses, kui te puhastate oma emotsioonid ja laengud oma kehas, siis tegelikult ongi küllus teie üks elu osadest, seepärast et küllus ei jäta teid maha, see tuleb ja pressib igalt poolt ligi ja annab ennast märku. Aga sellega seoses jah, et te peate nagu olema valmis vabastama siis mineviku valud ja laengud ja emotsioonid, et see uus uks saaks avaneda ja selle suunas liikuda, ja see sünnib läbi vaikuse ja enesesse vaatamise ja kõige nende puhastamise, mis teid siis rõhub ja vaevab. Ja see käib tegelikult väga kiiresti, kui te nii-öelda sellega nagu algust teete, võib-olla algselt läheb väga nagu sihukest võib-olla harjutamist ja vajabki praktiseerimist, et alguses tundub see nagu võib-olla selline mingi tehnika või praktika või praktiseerimine või endale meelde tuletamine, et tegelikkuses olete sellega tegelikult siia maailma, me oleme kõik siia maailma sellega sündinud, et endast emotsioone läbi lasta, kuniks me siis hakkame seda alla suruma, kokku pakkima alateadvusesse ja mida ei tohi väljendada ja kes ütleb, et see ei ole sünnis ja see ei ole ilus ja siis me hakkame nagu ennast piirama ja lastest saadik juba. Ja see protsess siis sealt alguse saab ja kuni me siis hakkame uuesti mäletama, kes me tegelikult oleme või siis õpime maha või siis liigume teadlikkuse suunas, kellel tuleb see läbi teiste, kellel tuleb see tõde läbi ta enda. Kõik võimalikud võimalused on olemas. Aga neid tuleb lihtsalt märgata ja anda endale siis vaikust ja rahu ja lubada enda sisse rohkem vaadata. Minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast, loodetavasti oli sellest abi ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh teile!